Tripura a·dokni dingtang dingtang bakrango da·o HIV sabisini giprikani tangdobatenga. Sakgni manderang chibimao ringpeke siangaha. PMAY-ni scheme-rangko namerike chu·sokatna kamrangko ka·enga aro 1,40,000 nokdangrangna chu·sokatna kamrangko ka·enga inenba uiata. Jerangan NESO D.El.Ed-ko poraie matchotgiparang ong·achim, skigipani kamna galna man·jawa inenba Supreme Court rai on·anga. Sakantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborangna, koborangko na·simang salantian ia koborangko knasona man·enga. Koborangko an·ching da·o jrip knaengkuna. Re·anggipa November 28 tariko National Institute of Open Schooling, NIOS-o D.El.Ed-ko poraie matchotgiparang mikkangchi skigipani kamrangna galna man·jawaha inenba Supreme Court SC rai on·anirangko dakaha. Aro ia rai on·aniko nikani ja·mano bang·bata NIOS-o D.El.Ed-ko poraigiparang kamrangko man·jana gita kenchakanirangko paragataha. Bang·bata NIOS-o D.El.Ed-ko poraie matchotgiparangba dongachim, uamangna maia ong·gen iani bidingo sing·anirangba ong·katjok ine uamang mejal salni bako aganangaha. NIOS-o D.El.Ed-ko 2017 bilsio kam ka·enggipa skigiparangnasan poraidapna cholko ra·bana miksonge a·bachengate on·anga. Iandake ong·genchimoba ia skigiparangna cholko ra·bae on·ani gisepon skigipani kamko ka·na poraienggipa bang·a chatro chatrirangba NIOS-o tangka paisarangni gita gamna nangani olgrokbatanigimin poraianirangko dakna a·bachengskaha aro bang·bata chadamberangan ia biaprangoba ia nikgipa institute-rango cholrangko ra·e poraie altue pass ka·na jotton ka·a ineba talatanirangko on·angaha. Iandake ong·skion NIOS-o D.El.Ed-ko poraie matchotao chatro chatrirang maming dakeba uamang kamna galna man·skajawa aro iako ra·chakna man·gijawa. Maina ian indinari ra·chakna man·gijagipasa ong·ainok inenba Supreme Court uiataha. NIOS-o D.El.Ed-ko poraie matchotgipa jerangan chatro chatrirang SC-ni on·gimin raiko namnikjae sorkarini kosako High Court-o jegalanirangko dakna a·bachengskaenga. High Court uamangni jegalanirangko knachake re·anggipa 2022 bilsini February 10 tariko SC-ni rai on·giminko sorkariko ra·galpina gita ge·etgenchimoba Supreme Court knachakgija on·gimin raiko ra·galjachina aro ge·etgiminko ja·rikna gita nangchongmotgen inenba mejal salni bako talate on·angskaha. Jeon darangba iani bidingo ra·galna man·jawa aro iako pilakan ja·rikna nangchongmotgen aro darang chatro chatrirangnan iako chinga ra·gatenga inenba uamang iani bidingo raiko on·angskaha. Minggipin kobor, Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprango PMAY-ni scheme-rangko namerike ka·na jotton ka·engon, Skodong Minister Conrad K Sangma, Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY-ni bidingo nipilanirangko dakna adita dal·giparang baksa chanchirimaha. Ia chanchirimanio bilsi 2023-24-ni gisepo 1,40,00,000 nokdangrangna PMAY nokko rike on·ani chu·sokgipa ong·na miksongenga aro mikkangchi nambate Meghalaya a·doko tangdoatna ja·kurangko de·ani niksamsoani donga inenba a·dokni Chief Minister aganangaha. Bilsi 4-ni gisepo a·doko 40,050 mang PMAY nokrangkosan rike on·na cholrangko man·aha. Aro ia miksonge kamrangko ka·engon, indiba 2023-24 bilsio Meghalaya a·doko bang·bata nokdangrangnan dakchake on·na cholrangko man·skaha. A·doko nambata development-rangko sokatna miksonganion, ia nokdangrangara badita kangkang chu·onge, ia nok rikna tangka paisarangko man·engachim, aro maidakgipa obostani bidingo neng·nikanirangko man·e tangka paisarang napjaengachim iarangni bidingoba nambate nipilanirangko dakna uamang talatangaha. Ia kamko ka·enganio mamung sorkari namen dakchakanirangko on·enga, aro pilak nangani kamrangni gimin golpo rimanirangko a·dok sorkari baksa agan golpogrika, aro gnigipa bakni tangkarangkoba chamataha aro tangka gong 800 crore mangni gita PMAY nokrangko rikna chamatman·jok inenba a·dokni Chief Minister aganangaha. Ia nikgipa PMAY nokrangko rikanio nirokna Mission Director-ko songaha, aro aja ge·prako ADC-rangko jako ra·e nirokanirangko dake, ajani Deputy Commissioner baksa antiprako chanchirimanirangko dakange, japrako sorkarini gita tom·aniko dakangskagen. Unbaksa, Deputy Commissioner aro BDO-rangna antiprako salgni somai ra·e, pilak block-ni songrangona re·e nirokanirangko dakchina ge·etanirangko on·enga. Meghalaya a·doko ia PMAY nokrangko jerangan man·na nanggipa ong·achim uamang pilaknan iarangko sokate on·na nangchongmota ineba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganangaha. Meghalaya a·dokni dingtang dingtang biaprango obosta ong·e mande sianirangko an·ching knasona man·engon. Dongkamra minggipa chibima damsao mijal salni bako sakgni bi·sarang chio ringpreke siangaha. Aganani gitade, uamang ia biapona auna inenba re·angaha. Ianike ia biapo rona re·angani ja·mano uamang ia biapo aumiting somoiosa tanggitik ia biapo sina nangachim. Aganani gitade uamang pringni 11 bajimango ia biapona re·ongkatangaha. Ia nikgipa obostako an·ching West Jaintia Hills ajani damsa biap jean Heaven Cove Resort minggipa biaponiko knasona man·enga. Ia nikgipa biaprangona bang·bata manderangan rona re·angronga. Ia nike ong·genchimoba ia nikgipa obostarangko badingmasa somoirangode ia biaprangoniko knasona man·ani dongjachim. Animingba gipin sakbri manderangde ia biaponi naljokna man·skajok ineba ia biapo manggisiko am·enggipa manderang talatangaha. Chi ringpeke sianggipa sakgni bi·sarangara Moikerdop inggipa songoni ong·a. Jeni bimingkon Meban Bangkansaya Suchiang bilsi 12 ong·gipa, jean Raismaya Suchiangni bi·sa ong·a. Aro saksa sianggipadekode Joshua Lyngdoh minga ine uamang talatangaha. Chibimaona auna re·angani somoio chi ringpeke sigipa obostarang Meghalaya a·doko da·o tangdobatenganigimin. Ianike chiringrangona bi·sarangko sakgnang watatjachina aro dal·dalgipa gri ianike re·angna on·jachina mikratanirangko on·angaha. Minggipin kobor, Tripura a·dokni dingtang dingtang bakrango HIV sabisina segatani da·o namen tangdoanirangko nikna man·engaha. Jeon sak 5000-na baten HIV sabisi man·giparangko Tripura a·doko segatangaha. Ia sabisi man·giparangoni sak 576-de chatro chatrirangsa ong·bata inenba uiataha. Tripura a·doko da·ororo HIV aro AIDS sabisini giprikrikanirangko nikna man·engon, sabisina simsaksoe chel·saksoanirangko dakjaskale ia nikgipa obostarangko namatna man·joa. Maina an·ching sakantian ia nikgipa kamrangko ka·anio on·kanggipa ong·na nanggen inenba uiataha. Da·o dipet sabisi man·e dongenggipa manderangara sak 1022-de me·chikrang, sak 4246-de me·asarang ong·skaa aro saksade transgender ong·a ineba uiataha. Ia sabisirangko ja·antian sak 150-oni sak 200-ona kingking man·enga. Aro ia sabisini giprikrikanirangko komiatna man·jaengaha ineba Tripura a·dokni sandirikitgipa manderang talatangaha. Sabisini giprikrikanirangko kam ka·na jotton ka·sikengon, badinggimin April-oni October-ona kingking sabisi man·giparangko segatani bang·bata manderangko rim·na man·aha. Jeon sak 1111 manderangko segatan baksana, sak 116318 manderangko screening ka·na man·aha. Jerangan an·tangtangna kenchakanirangko nikengachim, uamang an·tangtangko ia HIV sabisina poreka ra·e nina re·bana man·gen ineba Tripura a·dokni dilgiparang ba Health Department-rang uiataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakgnigipa mitela. Adita somoion na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate on·tegen. Pilakko mitela.